Fel rheolwr rhaglen Rhedeg Cymru, dwi'n gyfrifol am datblygu'r rhaglen, gwthio'r rhaglen ymlaen a gweithio efo ysgolgyddion rhedeg sy'n allan ar lawr gwlad mwyn annog mwy o bobl i gychwyn rhedeg mewn grwpiau. Mae o'n fel rhan o weledigaeth Athletau Cymru gynnig gwasanaeth dwyieithog. Yn ymarferol, da ni'n defnyddio'r Gymraeg trwy'n blogwyr, mae gennym ni gynnwys dwyieithog ar yn wefan, da ni'n tredar yn ddwyieithog, da ni'n defnyddio Facebook, a da ni'n manteisio'r pethau fel hashtag yr awr Gymraeg. Gennym ni ymgyrch bob dy Mercher yr enw Welsh Wednesday ar tredar a Facebook, lle da ni'n defnyddio geiriau fysa pobl mynd allan i redeg fel barig enghraifft oedd yr un wsos diwethaf. Da ni'n ceisio annog defnydd o'r Gymraeg o fewn y grwpiau trwy sicrhau bod unrhyw farchnata da ni'n neud yn ddwyieithog, so mae gennym ni becynna, a felly mae yna becynna hyfforddi, mae yna asesiadau risg. Da ni'n jyst yn trio wneud o mor hawdd a phosib i bobl defnyddio'r Gymraeg. Yr ymateb da ni'n gael i'r hyn da ni'n neud trwy gyfrwng y Gymraeg, mae'n eitha positif. Da ni'n cael lot o ymateb trwy'r cyfryngau cymdeithasol. Trwy hynny, wrth gwrs, dwi'n meddwl bod ni'n rhyw fath o normaleiddio Gymraeg o fewn y sîn rhedeg cymdeithasol.